Siye nino naata sikira. Ntoki dii alo apajipaja ena jeji kamadal le mayieu nanu ele murua amu kikonji. Naa nena natii tenye osikira. Kiata nkurai nikigira aing'oru niyiololo enetii. Naa irpayiani aare oonapita ena kura. Ele lole Tunai. Ane miimung'itata? Ele taadi lole Tunai otii saai gavana ogira aing'oru senate. Orpayian ake oji William Ruto. Nimitum errap. Teninyor olayioni lole Tong'oyo niyieu nelo enewueji e bunge piitoki alo gavana, enchom enchoo kulo payiani aare kura amu ninche oota entito osikira naolu Enkai. Itoning'o ina Kimaasai? Mintoki taa aing'or aitoki. Tushuma nturukunyata teniata tejo ake ashomo pap niwosh osanduku nepuoi. Ekineng'en intae kenya waanu. Taremo ake ele sanduku naa liyiolo duo tene liyiolo yiolo paa itoki ajo paa seneta Tunai President Ruto nimbung alo nijo enchama nikishomo. Oyie mikinteng'en intae ina kiguana? Kanyoo nanu aimaki kulo linyi naa limiatata ma kuldo orikan adol ajo inkonji aitoki enang' sile. Nimikiyieu ina tenirara le nchama ang' entoosh entoki mipung'o. Right? Amaa dii taisere teneimua naa entawuo ele naa amu lelo lodenya neji maape aing'oru sandukuni naa newueji niwoshie iyie kura nemetii kura kitoki dii Patrick alo State House ajo aa oo nanu naa oonyita empendera maipeperusha enapa pendera naa nanu naa kalo aja tenemetii kura osanduku nabo itum naa ole Tunai tenimincho iyie naa ntae ninye etagolikio kulo le Patrick enyito sii amaa naa olorika otii nenapitoi kura netoni iyie abaiki enkutuk tene anaa vice chairman oikonji ang'elesha wewe namna gani bana talakunyi maneno amaa naa ninye tenaa kikonji kulikae niko vice chairman naa lele chama lenye oilepita naa ninye enyikini olorika oyie kaa dii eji ilopon.